Sa iya pagbalik sa Facebook Live, ginpahayag ni Senador Alan Peter Cayetano nga tindugan sa iya grupo sa Senado ang prinsipyo kag hindi ang posisyon kag gahom. Kung matuod sa iya nga may 13 na nga numero ang Gatchalian Block, congratulations. Sa pagdugang niya, nakahibalo sa nga nakuha lamang ini nga numero bangod sang pagpagsuhol kag pagpamahog. Nagpaandaman si Cayetano sa posible mga tuyo nga untaton ng flood control investigation, impluwensahan ng impeachment proceedings kag pagduso sa charter change. Ang pinaglalaban namin hindi power, hindi position, prinsipyo. So, kung 13 na sa kanila, congratulations. We know how you got it, sa pananakot, panunuhol, sasabihin, ikukulong. But sabi namin na anytime na 13 kayo, kayo na mamuno. Pero hindi magbabago principle namin. Kaya ang tanong ko, kung makukuha nyo yung 13, buburahin na naman natin yung flood control or IFRO front and center natin to. Ang kabahin sang nangin Facebook Live ni Senador Alan Peter Cayetano.